Nelitum ke dak Rongphum PS along kedo Sakechep tribe atum pensi ilitum asar J I Kathar aphan archo ponpo. Sakechep pehai nang ma? Pehai nang. Sakechep pehai nang ma? Pehai nang. Sakechep pehai nang ma? Pehai nang. Long live APHLC. Long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. To neli non karjap ke lake Borlangpher lo, mate Langpherpi. Labangso area along ilitum akhei lapen kaprek kaprek Chakma atum ta do, Reang lapen Dimasa akhei atum ta do, lasi non ilitum dak kachisi kachidang pon ke lahenlo 26, mate labangso achiklo niphai 26 nelitum APHLC mass joining a-program biponji. Lasi non ladak ke lake pandal kekim atum lo. Pandal kimbomlo latum non la ahili kituk lo, lapen la nelitum program ko-an ma kedo ke alanglitum pensi la pandal pini ne ke lapusi nangcherapdunbomlo, lapen halahai atum anta worker saise lo, lasi pinapdiklo alam abangke. Lasi ning thelo, la pandal ahemphu, mate owner aphan tame ning aklong pen chorolo, alangtum APHLC a-program dolo pulo tangte, alangtum ning keme pen ta ahut pen nangcherapdundet titi, lapen anam pen sitame nelitum aphan pute nangpajumchet titi. Lasi jasemet ahemphu aphan tame chorolo, ning aklong pen, ning keme pen nangcherapdun apot. Lasi ladak henlo adim ke. Lasi ladak kaprek kaprek akhei atum do, Dimasa atum ta do, lapen lason Karbi. Athasi Karbi lapen Chakma, Reang atum do, lasi ladak mass joining, mate APHLC aphan ning kachethe pen, latum nangklemdun pusi lamchak nangchipi. Lasi non neli dung head do, Rajen Timung, alangli Lumbajong a-candidate lo, lasi la alangli pen tame lamthe arjupon nang. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan kachiningri lahelo. Non kevangji 26 arni abangke, adim ladak helo, nelitum kethikpon, lapente, ladak, BJP non ruling bom do, setame council atumsi cherai thiplo, setame BJP aphan aning kedokde, lapen aning kachethek ave pen apotsi, non 26 arni abangke, ongdung BJP pen che-osi ladak APHLC along nangchepa-okdunpo. Lasi non itum ladak pandal kimrang bomlo, kadokave sikdang bomlo. Lasi constituency 26 leaders do-an atum aphan ta chiningrilo, penapdik Monday un-an pen abangke nangchetongdun tha pusi nelitum ahin pen chiningriponlo Lumbajong constituency hoi ahin pen tame, adim lake dak Lumbajong constituency lo Borlangpher pu adim. Langpherpi. Langpherpi, dak Borlangpher. Pu West asor vangji pulote Lumding pen tebokhet lo. Lapen pu kaprek kaprek pen vangpo te Diphu pen nangpar nangpo. Setame West asor atum aphan abangke la Lumding pen tebokhet amatlo. Si nanglitum nangchetongdun tha. Kardom. Akejapon, aron ateng pen, mesen pen kejapon ketheklongsi, pini, Birmani PS pen punon, dak Rongphum local pen punon, AICC pen, BJP pen punon, pini, labangso mass joining program along, mate awareness program along, nanglitum kejon thek apotsi, suri suri, APHLC akardom nanglitum aphan nangpajirilo. Pehai vek nangpo. Kalang, pupil te, pupil te, itum adek ke pivir. Sorkar pivir na. Pivir na. Itum le hai nang. Kalang. Ha, lami rime de sang. Puan dalam. Si, kadokave kejoin akorte ingjir pen tame nangdiya tha pusi, Birmani pen kevang a-PS akorte ingjir atum, lapen ladak Rongphum local pen nangkejoin akorte ingjir atum aphan sitame nelitum ake-un-e, nelitum akechokche, nelitum ajakong kave aputhak nangkadiyaji aphansi nelitum ladak Rongphum local PS pen nangdiya tha pusi neli nanglitum aphan nangchiningrilo. Kardom. APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live! Inglong arat pangtang nang ma? Inglong arat pangtang nang ma? Quincy Timungpi. Lapen Ramsing Ingti, Basapi Bongrungpi, Pida Ingti, Habe Ingti, Jilina Ingtipi, Rubin Terang, Joyram Teron. La don throkkep adon lake ASDC pensi kevanglo. ASDC pensi APHLC asong, APHLC along pini nangchepalong dolo. Lake Birmaini APS pensi pini APHLC along nangjoin dolo. Lapen Rumphum pen dothulang. Bang throk arong pen, There Teron, DLC President, BJP pen. There Teron, DLC President, BJP pen. Lapen Robinson Sinor, BJP pen. Lake ladak Rumphum local along penlo. Alanglitum ke DLC Village Committee a President There Teron. Alangli sitame pini APHLC along nangchepalong dolo. Lapen Robinson Sinor BJP. Ako dothulang Umtili pen David Teron. Alangli sitame BJP pensi pini APHLC along nangchepalong dolo. Lapen dothulang Longsing Bey, Rongkar BPS, BJP pen, arse alangli sitame aren mate alang karjap dunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen dothulang Mongol Rongpi, BJP pen, si alangli sitame aren mate alang along karjap dunji aphan neli ning kangsam pen nangchoningrilo. Lasi kejoin aputhak abangke non amat a-list nangkele la-an chotlang.